Selamat pagi, selamat menjalankan aktivitas dengan baik teman-teman. Hari ini saya ikut teman untuk tebang pohon sengon dan pohon waru. Ini lokasinya teman-teman, ini pohon warunya. Saya harap buat para rekan-rekan semuanya, operator untuk para kulik, ada di aktivitas kalian. Nah, keselamatan itu adalah paling utama yang utamakan. Ngono kembalinya aku terus gumun pada
Dan bawa dari atas sana tuh lari ke bawah tuh talinya, jauh banget. Merajang batu.